Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 20 kaq septiembre killamanta. Ñawpaq kaq Juan p'anqapi hatun yupaynenqa kashan kinsa, huch'uy yupaynintaq kashan iskay. Ajinamanta Tata Diospaq parlaynenqa nishawanchej. Munasqa wawqi panaykuna. Noqanchejqa Diospaq wawankunaña kanchej. Chaywanpis aswan qhipanejman imaynachus kananchejta Dios mana rikuchiwarqanchejchu. Jinapis Jesucristo rikhurimojtenqa pay hina kananchejta yachanchej, imaraykuchus payta imaynachus kasqanta rikusunchej. Munasqa wawqesniy, noqanchej yachanchej paypaj wawasninña kasqanchejta. Mayk'ajchus payta sunqunchejpi hap'ikurqanchej, chaymantapacha noqanchej wawasnin kanchej Tata Diospajta. Kunan mana rikhunchejchu imaynachus kasqanta, imaynachus uyan kasqanta. Mana rikhuchikuwarqanchejchu, pero mayk'ajchus Jesucristo rikhurimonqa chayqa, rikhusunchej yachasunchejtaj imaynachus pay kasqanta. Chayqa sumaq kusikuy sapa uj noqanchejpaj, chayrayku si fieles kanchej chayqa, si mask'anchej uj bendición kayta runa masinchejpaj, chantaqa kalmakuq kanchej chiqan ruwaypi chayqa, Jesucristo hamuspa qorimanta coronata churaykuwasunchej y hatunchaspataq wiñay wiñay kawsayman pusakapuwasun. Wiñay wiñay kawsayman pusakapunawanchejta munanchejchu? Chayrayku noqanchej fieles kananchej tiyan. Mask'ananchej tiyan uj bendición kayta, uj yanapay kanapaj, runa masinchejpaj ichantataq anchatapuni kalmachakunanchej tiyan chiqan ruwaypi. Munasqa runa masi, Tata Dios yanapawasuchun sapa uj noqanchejtaj. Y creenanchejpuni tiyan Tata Diospaj wawasninña kasqanta. Y paytaj yanapawasunchej tukuy kawsayninchejpi. Kunan mañarikusunchej Tata Diosmanta. Munasqa hanaq pachapi kaq tatayku, kunan mañarikuyki qan yanapanawaykupaj y tukuy ima ruwayniykupi. Qan noqaykuta wawasniykita hina qhawakuwayku. Wawasniykiña kayku y tukuy ruwasqaykita, uyaykita, imaynachus kasqaykita rikhuyta munayku sapa uj noqayku. Yanapawayku fieles kasqaykuta kay pachapi ajinamanta qan chay qorimanta coronata churaykuspa wiñay wiñay kawsayman pusakapunawaykupaj. Chaypitaq sapa p'unchay kusikuypi kawsakunaykupaj qanwan. Huchasniykuta pampachawayku y chiqanchay kay kawsayniykuta. Chayta mañarikuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.